Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 26 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, zaqsiq nuiganr garma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 38 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 15-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nuima paer-awr, ngaq-anr taqkhaeq taqkhav naeqlaf. Nawq-euq nuima paer-eu jeq nae nawr ngaq-anr taqlawq haw naeqlaf-a. Nawq-euq kavmyaq beuvtsov laf-awr, nawq-euq aqlaf nae zuiv-euq nya. Nawr nuima paer-eu baqdanae geuf-eu jeq maqpar anr mir-a. Ngaq nae mr-euq iqbax baqda yoeqtsuif yoeqlaf gawr duidui nya-a. Iqbax myaq-eu uqduq pymq-awr, maqdaq coer ni kan duidui nya-a. Aqdzawq argan gan-euq mirnae, ngaq-euq marnar marbyan byan nya-a. Nargawr dzanq-eu maqtur coer-aer, uqbya uqcif yangoer cif nya-a. Juf-anr yawpir yawlanr lanr-awr, mawrdo nar-eu maqkamq coer nya-a. Maqluv maqlav nyani gaq-awr, nuima-anr caelar-eu mirnae, maqguv-aer maqdzanq taeq coer nya-a. Ngar nuikhanr javluf-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer nawr siqnya mae. Shaqzanq mr-awr manr-eu tersar nawq-euq naqbawr yagaq luf mae. Nuima caertanq tanq duidui-awr, ghaq tiqpawf-iq maqpar anr-aer, myavmawr maqpar shawrlar mir-a. Marcuq marluv luv-eu mirnae, cawq yawghoer deuq maqlar peuq-aer, ngaq-euq nymrkhanqzaq-anr keuvni dawqpae maqlarni yanr-eu mae. Ngaq-anr saefmawf-eu tsawrhaq deuq ngaq-euq maeqshi lanrjm khmr-awr, ngaq-anr coeqmawf civmawf-eu deuq dawqkhav ngaeq-awr lmq-eu lafkhoer, ngaq-anr lavsaq-eu laer jawrnaq mr-eu maqdan-ir-a. Ngar-aq, naqbawr maqgaq nya-eu naqbawq tiq ghaq-anr durler-awr, khaqmae dawq maqngaeq dov nya-eu aqdzawq tiq ghaq-anr dur-eu ma. Naqbawr maqgaq nya-eu mirnae, dawqpov maqpov nya gar dur ma. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu nawr-aq, ngaq-anr ngaeqcawq khoflef mae laer ngar noeqtmq-awr dawqluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Arsaq saq-eu maqbaw-eu nyiq jeq jav-eu taefmae. Boeqboeq luvluv hawr-eu tsawrhaqzaq argan gan-eu heu nyiq jeq mae. Yawbae hmq-aq, ngaq-anr maqduq nya laer Albert Einstein aer-eu aqcawq yagaq-eu mae. Zawr-aer noeqshaq paq-aer ghae-eu garkawv-aq, aqdui aqdzawq dzawq argan gan-eu arsaq saqnya gar maqdur-aq, aqdui argan gan-eu yawcawv jeq hawr-eu khoergar nae tiqtiv pardov lar-eu yawcawv jeq arsaq saq-eu maqbaw-a. Heulof-aer ghae-eu noeqpov noeqpar lar paq-aer ghae duidui-eu aryamq-anr, jaceuq-eu 38 lafkhoer, Daqbir aqyawf laejae duidui luf-eu jeq tanqkhar dovlef-awr, Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf mrpyeuf nya-eu garkawv noeqmawr ler-awr, khoerlof-aer maqmr pyeuf nya-eu mirnae, yashaq yazanq-eu garkawv ghae noeqmawr ler-awr, yawr bo-eu yawsanr sanqpaq-euq tsawrganr byan-eu dawq-aq, aqdzawq argan gan-eu mirnae marnar nar-eu marbyan byan nya-a. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq, aqyawf-euq markhaeq marnar gawr-eu maqaer duq naeqlaf-eu khawf, tiqjeq-aq, yawduq baw-eu mae. Daqbir-aq, yawqha nae aqdzawq dzawq argan gan-euq gar nae yawqjeq navluf ardanq bae-euq mae laer siqnya-eu mae. Heunav nav-aer ghae-eu yawcawv jeq pyeuf-eu aqdzawq dzawq argan gan-eu jeq-anr aerkhof naeq-eu dawq-aq, Miqyaer-euq yasiq nuiganr-anr byarcuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 10, aqdui-anr sartir bif-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq yasiq tsawrganr-euq duqpur mae. Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr siqnya nar, noeqsiq ni mawr-eu jeq za-euq mae. Aqdui-anr yawshuif bibeq par-eu gharduq, Miqyaer-anr aqkawq-aq bif ghaq-awr shirsav taef-a. Yawcawv jeq myaq duidui-eu, dzawqdui gan duidui-eu noeqtsaev-eu jeq-anr aqdui ghaqler nya-euq mae. Aqyawf gaq-awr sheuqghae naeqlaf-eu lafkhoer, Miqyaer-euq yasiq nuiganr garma-anr aqdui canghae nya-eu mae. Gaq-eu Aqda-or, arsaq saq-eu maqbaw-eu ngaq-euq aqdzawq argan gan-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Ngar yawdaef daef-eu nawr nuikhanr shir-awr, ngaq-euq tiqjawq jawr-eu deuq gharduq guiqlanq pyeufni, nawq-euq yasiq nuiganr nae ngaq-anr maeqlaf tsovlaf-a. Nuima nanqyuni shar-eu deuq-anr Miqyaer-euq yasiq nuiganr bif-eu mae.